victoire de mon côté. Dans mon tempête, la victoire de mon côté. Est-ce que tu vois le ciel ouvert dans ta vie ce matin? Oh, gloire à Jésus. Je veux que tu l'acclames de là où tu es assis. Que tu acclames Jésus. Alléluia. Asseyez-vous dans la présence de Dieu. Merci pour les chants. Que Dieu vous bénisse. Il nous remplisse encore ce matin de sa présence. Merci pour les anciens, les diacres et les responsables. Que Dieu vous bénisse. Qu'il continue à vous bénir et vous utiliser. Merci pour le peuple de Dieu, pour votre fidélité et vos prières. Que le Dieu de mon Père aussi vous visite spécialement. Qu'il vous remplisse de toute sa gloire. Et ce matin, Dieu va encore fortifier le cœur de quelqu'un. Toi étais encore dans le doute. Je suis sûr que quand tu vas sortir d'ici ce matin, les doutes là vont disparaître au nom de Jésus. Toi qui avais des interrogations, quand tu vas partir ce matin, tu auras des réponses à ton problème. Dieu n'oublie pas ses enfants. Dieu n'oublie pas ses promesses. Dieu n'est pas sourd. Dieu n'agit pas comme l'homme. Dieu n'agit pas au temps des hommes. Dieu n'agit pas dans la forme que tu lui donnes. Et Dieu n'est pas obligé de faire comme tu veux. Ce que tu dois comprendre ce matin, c'est que si tu vas te faire quelque chose dans ta vie comme tu veux, ce n'est pas toi qui as mis à Dieu de le faire ainsi, mais simplement parce que tu étais dans la direction et la trajectoire de la pensée de Dieu. Et ça tout simplement coïncider à ce que toi tu penses. Dieu ne peut pas oublier ses enfants. Alléluia. Tu as gêné. Tu as prié. Pendant 21 jours, tu étais en train de prier. Pendant 21 jours, tu étais en train de gêner. Et actuellement, nous sommes en train de parcourir la muraille de Jéricho. Nous sommes simplement, si je crois bien, au 4e tour de Jéricho. Nous n'avons pas encore terminé les 7 tours de Jéricho. Et donc Dieu est déjà en train de répondre à tes préoccupations. Dieu est déjà en train de répondre à la nation. Après par exemple, quand nous allons faire les 7 tours, le 7e tour, parce que je vois aujourd'hui, parce que j'entends aujourd'hui, parce que je ressens aujourd'hui, je comprends que le peuple d'Israël, quand il faisait le tour de Jéricho, il y avait des choses qui se passaient. Mais Dieu ne voyait pas ces choses, parce qu'il voyait ce qui allait se passer au 7e tour. Ce matin, nous allons lire la parole de Dieu dans 1 Roi chapitre 18, du verset 41 au verset 47. L'homme de Dieu va d'abord lire, et puis on va expliquer. On va donner le
thème de ce matin. Dis à ton voisin, c'est un thème merveilleux. Lis, on le dit. 1 Roi chapitre 18. À partir du verset 41. Je lis la parole de Dieu dans 1 Roi 18. Oui. À partir du verset 41. Et Élie dit à Achab, monte, mange et bois, car il se fait un bruit qui annonce la pluie. Au verset 42, Oui. Achab monta pour manger et pour boire. Mais Élie monta au sommet du Carmel, Oui. et se penchant contre terre, il mit son visage entre ses genoux. Oui. Et dit à son serviteur, monte, regarde du côté de la mer. Le serviteur monta, il regarda et dit, il n'y a rien. Et il dit, 7 fois, retourne. À la 7e fois, il dit, voici un petit nuage, Oui. qui s'élève de la mer et qui est comme la paume de la main. Et il dit, monte et dit à Achab, attelle et descends, afin que la pluie ne t'arrête plus. Oui. Au verset 45, en peu d'instants, le ciel s'obscurcit par les nuages. Le vent s'établit Oui. et il y eut une forte pluie. Ah. Achab monta sur son char Oui. et partit pour Jezreel. Yes. Amen. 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 Amen pour la parole. Pour la lecture de la parole. Lis-nous le verset 41. Pour entrer dans le thème de ce matin. Et Élie dit à Achab, Et il dit à Achab, monte, mange et bois, mange et bois, car il se fait un bruit qui annonce la pluie. car il se fait un bruit qui annonce la pluie. Notre thème ce matin, dis à ton voisin, commence à manger, commence à boire, commence à danser. Ce matin, il se fait un bruit qui annonce la pluie. Notre thème de ce matin, il se fait un bruit qui annonce la pluie. En fait, la pluie ne tombera pas sans un bruit. La pluie ne tombera pas sans que tu ne sens qu'il va pleuvoir. Amen. Non, pas le vin. Ne bois pas le vin. Alléluia. Amen. Il se fait un bruit qui annonce la pluie. Ça peut être le tonnerre. Ça peut être le vent. Ça peut être le ciel qui s'obscurcit. Mais l'essentiel c'est que avant la pluie, il y aura d'abord un bruit. Je parle à quelqu'un ce matin. La Bible dit qu'en Israël, il y avait la sécheresse. Il y avait la sécheresse. Sécheresse financière. Sécheresse économique. Les gens souffraient. Les gens pleuraient. Les plantations ne donnaient même plus. Les gens n'avaient plus de situation assise. Pour avoir le travail, c'était compliqué. Pour manger, c'était difficile. Les gens faisaient l'école, mais ne travaillaient pas. Quelqu'un a un doctorat agrégé et il vendait un Utuki. C'était la sécheresse. Les gens fouillaient même Israël pour aller chercher l'argent ailleurs. Les gens envoyaient leurs enfants pour aller chercher ailleurs. Aujourd'hui,
Je parle du passé. Parce que c'est les choses qui sont passées. Je croyais que tu allais me donner mon amen. La Bible dit, c'était la souffrance. À un niveau même, que le roi Calme était obligé de chercher les hommes de Dieu. Il était obligé de chercher à Soja, qui était le souverain sacrificateur. Parce que c'était grave. Il est temps maintenant que les rois cherchent les véritables hommes de Dieu. Pas des rapaces, pas des vangevilles, ceux qui servent de Dieu en esprit et en vérité. Et la Bible dit, ils l'ont cherché. Je suis venu dire à quelqu'un ce matin, hier on t'a méprisé à cause de ton Dieu. Hier on t'a méprisé parce que tu priais à Nazareth. Mais je suis venu te dire ce matin, ils vont venir te chercher. Ils vont venir te chercher. Ils vont venir te chercher. Parce qu'ils ont besoin de toi. Ils auront besoin de ta prière. Ils auront besoin que tu dises quelque chose. Ils auront besoin que tu changes une situation. Ils viendront chez toi. Dis à ton voisin, est-ce que tu croyais un jour? Tu me dis honnêtement, est-ce que tu croyais un jour? Tu es un Dieu. Il a envoyé le souverain sacrificateur pour chercher Élie. La Bible dit, Élie n'était pas dans la ville. Élie était dans le désert. Il n'était pas dans la ville. Il était dans le désert. Le sacrificateur est obligé d'aller dans le désert. Je ne connais pas là où tu habites. Je ne connais pas comment, quelles sont les gymnastiques qu'on fait pour arriver là où tu habites. Mais je sais seulement une seule chose. Il faut descendre dans les bas-fonds pour chercher les Élis. Il faut descendre dans les bas-fonds pour chercher les Élis. Parce que c'est toi qui détiens la vérité. Parce que c'est toi qui as la solution. C'est toi qui as la solution. C'est toi qui as la solution. L'église, pas n'importe quelle église. L'église du Seigneur Jésus. C'est toi qui as la solution. Amen. C'est vrai.